ka mele mua, ka mele reggae mua i haku ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō ʻo uh, Mai Haʻalele. ʻAe. Uh, a lilo i ʻano laʻana i ka papa no ka haku mele ʻana, uh, ke ka haku ʻana kekahi ʻōlelo noʻeau i loko o ke mele, mm -hmm. uh, kahi ʻano kaona paha. ʻAe. Uh, a laila, Paipai ʻia e kekahi o koʻu mau hoa, e, e haku mau kekahi mau mele. No laila, ua haku ʻewalu mele, a ʻo Noke Mau, ʻo ia kēlā pūʻulu mua. Uh, and then mai ia manaʻo, like, eh, lawa kēia. A ʻo ka manaʻo mua, e hoʻolaha ma, ma YouTube wale nō. Uh, akā paipai kekahi o koʻu uh, hoahānau, ʻo ia nō ʻo Koa mai Innervision. Like, ah, na, e pono ka A ka hana kūpono ʻana e like me nā mea ʻē aʻe, so a hoʻolohe i kāna ʻōlelo aʻoaʻo. A a laila, a laila, e, ua manaʻo, e, pau ma laila, ʻaʻole nō haku mau i nā, nā mele. A Eia nō naʻe, ua hōʻike mai ʻo ʻApapapa kekahi ʻano mea ma ka, ʻoiai ma GarageBand kēia, a ma kekahi, kekahi ʻano pahu. Yeah. Hiki ke kūʻai ma ka pūnaewele, hoʻohana ʻia ma GarageBand. And ua nahenahe, nahenahe ia ʻano pahu. So, ah, malia paha, hoʻomau i ka haku ʻana. Uh, and then, eh, eia nō au, a pehea kēia manawa 39 mele. ʻO ka hapanui naʻe puni nā moʻolelo e ʻO ia nō koʻu puni o ka hoʻomau ʻana kēia mau moʻolelo kahiko. Ua make wau e nīnau no kēlā.